mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv jangx mbuo doqc wuov Singx Nzung Sou nor oc. Yietc zungv juangc jienv bieqc daaih yiem Ziouv nyei laatc gu'nyuoz ceng ninh oc. Liuz nor yie mbuo maaih i diuh nzung, liuz nor maaih i guanh mienh. Maaih guanh ninh mbuo heuc Ba'tauh Hmei, maaih guanh heuc La'jaaix Nyim nor. Sienx nyei fai mbuo? Hnangv nor nor, Ba'tauh Hmei wuov guanh ninh mbuo baaux ndaangc liuz mv diuh naaiv gorngv taux laengz zingh zipv oc. Liuz nor, hnangv jangx mbuo ei mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo aengx dorh mv diuh nzung daaih corng hnamv mangc gaax oc. Mbuo mv dungx zuov taux dongh wuov mbuo maaih zeqc naanc liuz mbuo cingx daaih haih jangx taux Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo maaih zeqc naanc, mbuo yaac oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei wuov nyungc wuov oc. Liuz nor, dangh yie mbuo nyei wuov La'jaaix Nyim baaux wuov nor gorngv oix zuqc dor-ziec Ziouv oc. Bieqc ninh nyei laatc gu'nyuoz daaih ceng ninh oc. Hnangv jangx mbuo nyei Ging-Sou gorngv nor oc, dongh wuov yie mbuo nyei second wuov diuh wuov naaic.